Onoráttu honó Bangladecór kemor modé oinno honó ham horos nái, aldol nái, keti hola nái, mura baá no forer, zal baá no forer, honó ekkán gorá no forer. Kiyólla onoráre át theng bandí ar de asé ekkuare refuzi banai boó gorá aijjé. Tóile de asé Zatisongottú onorár de asé eppa bá ók, eppa azzer ók, hána ók, gaira racón der, iín háiyar honó dhílla foran nam basór. Lekin dec de añárar átottú zargói bálla. Decóre keéngorí basaiyúm, e sintagán onorár bútore asé ki nái hoói no fari. Onorá biyaggúnottún ham yíanoré gorá foribóu, ziyán néki Arkanoré basaibólla, Arkanot wafes zai faribólla. Añára Arkanor zobinor bácinda koum, añárar dec yían, añárar nagi háça dec yían, añárar zaga zobin sái sombottí ziín asé híin ó héçe. Tóile iínor ki fiddhiyoré onorá boói táiba? Foriya ededde áte túla iín há hé ki boói táiba? Toi yián óiye dé, refuzi bonon mani gulamir zindigi modé tagon. Gulamittú adde refuzi no bonibólla, azad óibolla ki gorá foribóu mor báiyain? Zeduggún néki Ruáingga koumor morotfuain asó, yáto ke 40 bosóror uore búdde 50 bosór dóri. Untú cúñçottu de asé lamta, 15 bosórottú cúru gorí 50 bosór dóri manúic iínottú Arkanor zobinot zaiyóre larái gorónnan furafuri hók asé, zimma asé. Hók yiánoré azadi loibolla bóli adai no gorór óile, hók no sinór óile, hóiyat furai zaibói gulamir zindigi modé, refuzir zindigi modé. Buzíbolla kucíc goró, duniyaiye kessú gorí di no fare. Duniyaiye larái goríyaré uggúa koumoré hók loi di no fare. Mani añárar dóilla uggúa koumoré duniyaiye azadi di no fare, hók loi di no fare. Gal mari fare dé, koth háñsarit boói boói, siyar tebilot boói boói, kurusit boói boói gal mari fare dé. Larái gorí adde lodi fucá hóssa gorí, hónikka hók loi no dibó mor báiyain. Zar hók tattú mariyaré luwa foribóu. Zar hók tattún lodiyaré nizor decóre azad gorá foribóu. E hotágan onorá matár modé golaiyó né? 8-9 bosóror modé onorá bába sinta goijjó né hotá iín? Allaye tuáñráre toufik douk, age no goillé yá dóri goríbolla bóli. Onorá zano zibá uggúa Mog koum asé, añárar Arkanor decór modé zibá Mog bóli hoó, Mog hítara átiyar dóijje dé tarár dec banaibólla Arkanoré. Tóile añára ki sai táigiyum? Añárar hók, añárar azadi añára faibolla bóli añárar ham ó añáráttu gorá foribóu. Noóile 70 bosór zulúm háiyi hát accílam, laásottú añárar decóttu uddá nelai di félaiyé. Toóu dec yíanoré basaibólla, dec yíanot zai faribólla, dec yíanoré wafes faibolla ham gorá no foribóu beggúnottún? Foribóu ki no foribóu mor báiyain? Náki gaa gaa ARSAttú foribóu dé? Náki gaa gaa ARSAre lagai di sai táiba dé? Beggúnottú ARSA bona foribóu, beggúnottú mujahid bona foribóu, beggúnottú hók adde azadi ek kúmati miliyóre tuwa foribóu. ARSAre gaa gaa lagai di boói tákiyaré de asé endilla gorí hók no faiba. ARSAye zemon mehénnot tán gorér, fura Ruáingga zatittú miliyóre mehénnot yían gorá foribóu Arkanor zobinot. Noóile de asé Mog bagi zibá hoór, ibá Mog koumor bútottu uiththé dé uggúa koum, fathi, decóre kobza goríbolla. Zodi Moge dec loi félaiyé dé óile Ruáingga hoçé zaiba? Hoçé zaiyum añára? Añáráttu táibolla sára hoçé? Yáto refuzi boni óile tái faijjó, sár mettú refuzi uddá no banaibóu, honikka refuzi buli hoi sára uddá no dibóu. Refuzi boniyaré zodi sára diyé engóile, aga fisá hóde Israilor dóil hóde itará dec añárar gán kobza goríbou engói, ekkán naforot foida ói aiyér. Córmor hotá. Beci córmor hotá. Azadi ola, dec ola koum bonibólla kucíc goró mor báiyain. Mog hoó de íba moribólla toiyar ói giyói. Yáto ARSAr átot ók, yáto militerir átot ók. Guñça Mog zati zibá asé íba fúrai zaibólla toiyar ói giyói. Mone óile fúrai zaiyum boi. Zodi añára ziti faijjí de óile Arkan yían añárar óibo de. Yían añárar dec banaiyum de héen goddé Moge. Tóile Ruáinggaye ki goríba de? Ruáingattú Ruáingar dec banaibólla kucíc gorá no foribóu. Moge zodi Arkanor Mogor dec banai féle de óile, Ruáinga de honó ar táibolla, decót zaibolla honó háir nái, honó zuu no táibou. Ekkána gorí matár beéring buddí háçaiyaré onorá báfi só, Moge ki goittó sár Arkanoré loi, ar añára Ruáinga koume refuzi boniyaré foriyar hórat hái hái, ham no táile uñs uñs ói boói tákir. Yián ki bahaduli ham? Honikka lati mari decóttu neelai dile ar mikká de usu usu boi táke de yián ki bahaduli ham né? Yián beci niros ham, córmor ham. Allar cúkuriya gora foribó de ki añáráre Allaye tagot ó diyé, cókti ó diyé, át théng ó sairgán diyé, demak ó diyé, elóm ó diyé, honókkan tó añárar una fura baki no raké. Hétolla mor báiyain, buzíbolla kucíc goró goi, dec yián Mogor ói no fare, Arkan hoó de yián, yián Ruáingar dec, Ruáingar ówa foribó. Kintu Ruáingattú beci mehénnot gora foribó, ham gora foribó. Zibá Mog bagi terrorist asé, itarare mithai fela foribó Arkanor zobinottún. Ítara zodi basi táke de óile Arkanor zobinor girós tará bointo sar, Ruáingar de asé, Ruáingar hókottú marum goitto sar. Zibá Mog bagi, terrorist Mog bagi zibá asé íba. Ítarare Ruáingattún miliyóre de asé, fura Ruáinga zatittú ettefak ettehad óiyare Arkanor zobinor mazé sokto lorai solaiyare Mog bagi terrorist ítarare mithai fela foribó, dóngco gorí fela foribó, borbad gorí fela foribó, niccabud gorí fela foribó Arkanor zobinottú. Sai, e ham yián goríbolla onorá toiyar asó né? Bangladecór kemot 12-13 lak refuji boinno de manúic ín, onorá toiyar asó né? Ze maincóttun át théng sóiyi salamot asé, manúic ín beggúnottú Arkanor zobinor mazé zaiyóre jihad goríbolla foroz óiye. Ziín andá andá añtur, ziín niki burá osela ói giyé goi, burá adde buri, híyar baade de asé ki hoó de, andá andá añtur, manúic ín baade. Allaye zaré niki suk ó diyé, demak ó diyé, han ó diyé, át théng sairó fúañ diyé, manúic ínolla bóli Arkanor zobinor azadilla jihad goríbolla, loo dibolla, difens goríbolla wajib boni giyé goi, foroz ain boni giyé goi. Forozoré adai no goródde óile koros loi duñra dul táile, gorát táile óibo né? Forozoré adai no gorí koros loiyaré zodi añára duñra dul gorídde óile hók no faiyum. Forozoré adai gorá foribó. Beggúnolla foroz óiye. Arkanor zobinor mazé zaiyóre de asé Arkan Rohingya Salvation Army bonibólla bóli beggún toiyar ói zagói báiyain. Noóile Moge dhauttu loite hái hái aizar goi, dec Mogor gorí felar. Moge hoódde ki hímmot no haraiyum. ARSA loi lorai gorí mori za bóille mori zaiyum boi. Yáto military loi lorai gorí mori za bóille mori zaiyum boi. Toó dec eri no diyum engor Moge. Toi uggúa bedini koum óiyaré, uggúa bedini koum, kafer koum óiyaré tará ze gairottán zuraiyé. Te añára uggúa din Islami musolman óiye baade de asé. Añárar bútore hé gairot yián nái, edún zulum hónor baade yó. Moge dume mutki mari, lati mari decóttu neelai diyé de baade uddá ahol no óde né añárattún. Toó ahol no óde né. Ekkená gorí gairot goró. Mog adde Bormáre eri cúri no diyum, añárar azadi añára loiyum loo diyaré lorai gorí. Yián fura duniyar mazé de asé Ruáingga sábut gorí deháiye de ki yián Ruáinggar bota. Tóile Ruáinggar fucá. Yián Arkanot de yiánor sobut Arkani olaye kualai faredde. Honó dec itteye kenkua gorí aijjó no fare, yián añárar decor, héen honikka hoi no fare. Kiyólla zodi yián Afganistanor óito, yián zodi Pakistanor bota óito, zodi Pakistanor fucá óito, zodi Bangladecor fucá óito, tóile hámaka girós neelito. Toi e foijjonto honó decóttu honikka girós kualai no faredde kiyólla yián oinno honó decor no de yiánolla. Yián de asé añárar Arkanor zobinor mazé añárar Ruáinggar de asé mani kendilla baccá ókkole age hókumot goijjíl de, e hétiyar cec de yiánolla bóli yián Ruáingga sábut deháiyaré ek hotár uore táki faijjé de. Zodi arekzonor arekkán decór fucá loi zodi añára bota sábaitam, théngor zuta loi baijjiyaré lama félaito etodine añáráre. Te Allah dile onorá uántu izzot faiyé de ki, yián honó decór cec no, yián añárar Arkanor decór Ruáinggar wotónor de asé mani ki nicána marhá e foijjonto fori táikke de añázi no zagói de, yiáno Allar rahamot. Yiáno Allar cúkuriya gorá foribó, añára Ruáinggar sobut, Ruáinggar bota loi di faridde yián. Mor báiyain, zodi yián añárar no ói ar zodi oinno honikkor óito bóli, yiánoré kenkua goríbolla boóut dec ókkol neelito. Ze decór fucá hé decóttun manúic ókkol neelito. Tuáñra kiyólla añárar decór fucá kedalai ar bota sábaiyó héndilla hoitó. Buzá foribó onoráttun. Ar híyanor mazé zedún Allar sáhaba ókkolor nam tákok, Allar nam tákok, tóile tákedde yián kiyólla bóli óile, asé de kiyólla bóli óile, musolmanor ractor hísabe musolmanor kanun loiyaré, Allar sáhaba keram ókkol loiyaré de asé, mani nam loiyaré de asé, fucá yiánor toiyar goijjíl de, banail de. Añárar Arkanor zobinor mazé din Islamor hékmot beci zari accíl age dóri e foijjonto. Sobse beci de asé mani añárar Arkanis koum ókkole, Arkanor zobinor Rohingya bacinda ókkole Allaré zeddúr niki muhábbot goré, Saudi Arobor maincé uddá eddúr muhábbot nogoré aró engo. Saudi Arobor koume Mokka Modina héçe ói baade foijjonto zeddúr niki de asé tará muhábbot nogoré. Oinno oinno decór musolmane foijjonto lak kuthi thiañ hóssa gorí héçe hós goittó za, kiyólla Allar muhábbot adde, Allar nobir muhábbot asé de etolla. Saudi Arobor maincóttu bíçe aró to góror zobinor mazé to Allar Mokka Modina, yíanolla zeddúr kodor nogoré, añára onora heddúr kodor gorí. Te etolla bóli, añárar fucá ibá honó duniyaiye misá hoói nofaribó. Hoiyé diyó nái, kiyólla nái de. Oinno honó decór noó ibá, ibá añárar zobinor, añárar decór. Añára musolman de etolla ibá mazé kolima leká asé de, de asé añára de Allar sáhaba ókkol, de asé endilla Allar, de asé zedún niki de asé mani ki sáhaba ókkolor nam uiththé de kiyólla, musolmane musolmanor de asé sáhaba ókkolor namoré estemal goríbo de. Ibá óilde Kurani ain, Kurani hókumot, musolman dec hoó de ibá mazé hámaka Kurani hókumot táa foribó, Kurani ain ó táa foribó, fucár mazé, thiañ mazé hámaka Kuranor ayat, yáto Allar nam, yáto Rosulor nam, yáto de asé ki hoó de sáhaba ókkolor nam, héndilla yáto kolima, noóile de asé honó ekkán hámaka fucár mazé, thiañ mazé leká táka foribó Arobi. Noóile musolman noó ówa foribó. Mor báiyain. Toi yían loi aró honókiye propaganda nogoríba, kiyólla hoilé de asé, yíanor sobut añára Rohingya fura duniyair mazé dahái faijjí de ki añárattú keda zatir bout aiyá asé. Héngo el de asé, yían dece bidece hoó de tuillé de asé. Honókiye honó mana goijjé né? Honókiye honó yían lamai félo héngo ene? Honókiye honó yían tuáñrar noó, yían Afganistanor héngo ene honó? Noó, honókiye hoói nofaré. Etolla sóiyi rol táiba, sóiyi sobut yían nizor nicána. Yían dahái faribá, izzot faiba. Zodi híano azai felaiyó, honó keda sobut dahái nofaró hoilé, tóile Rohingya buli forisoy dibolla buli honó zu rasta notáibo. Aijja haillar bouta házaro banai faribá. Furana nicána bouta ziyán asé yían óilde razuwan. Rohingyar history yíanottú uçíbo de. Rohingyar rasta yíane dahái dibo de. Rohingyar forisoy yíane gorái dibo de. Yían honíkkor ói nofaré, honó decór ói nofaré, ar añárar decór zettór uggúa de asé mani ki department óibo goi. Híte hoói nofaribó de ki yían añár góror salor uore thakibolla banaiyé de, héen hoói nofaribó. Yían, yíanor miras, yíanor hókdar fura Rohingya zati. Beggúne yíanottú issá fa. Beggúne yíanor uzu sai táibo de. Beggúne yíanoré izzot goríbo de. Buzí faijjó buli acá gorom. Assalamu alaikum.